La tos de las perreras es una enfermedad muy frecuente que se transmite directamente de un perro a otro. Provoca una tos muy seca debido a que su garganta está irritada, por lo que muchas veces se confunde con un atragantamiento. La producen virus y bacterias. Aunque es una enfermedad que remite en 5 o 7 días, dependiendo de algunos factores como razas, enfermedades previas, edad avanzada o insuficiencia respiratoria, lo que podría ser un cuadro leve, aunque molesto, se puede complicar y derivar en algo grave. La tos de las perreras reaparece con la llegada del frío. La época de mayor incidencia es el otoño y se producen brotes en invierno. Es una enfermedad que se transmite rápidamente. Para prevenirla, utilizamos una vacuna muy segura, que provoca una inmunidad muy rápida. En apenas 72 horas, nuestro perro estará protegido. La dosis es muy pequeña y se tolera muy bien. Se administra de forma cómoda por la nariz y su efecto dura 1 año, después del cual deberemos volver a vacunar. Es una vacuna que en determinadas situaciones es obligatoria, como la estancia en residencias caninas, que la exigen debido a su alto índice de contagio. Recomendamos totalmente la vacunación contra la tos de las perreras, ya que su utilización es muy sencilla y sus beneficios más que sobrados. Buscamos siempre su bienestar.